Merci, Här President. Ech déposéieren am Numm vun déi Lénk hei eng Motioun. Mir bleiwe beim Logement. Dofir ass och, mir hunn dovunner profitéiert, datt den Här Minister do ass. Mir hate se d'lescht Woch scho matgedeelt, mee étant donné, datt och den Här Minister, et war e bësse kuerzfristeg, en hat nach aner Saachen op der Agenda, si mer eis eens ginn, datt mer et dës Woch maachen, wat selbstverständlech ass. Ech wollt Dir, mir wollten déi heite Motioun déposéieren. Et geet och u sech drëms, fir relativ séier kënnen ze suergen, de Locatairen am Kontext vun der Covid 19 Kris ze hëllefen. Et ass net nëmmen eng viral Kris, mee et ass och eng sozial Kris, déi riskéiert sech nach weiderhin ze verschäerfen an nach wäert Méint undaueren. Mir erahnen et jo och schonn, déi ekonomesch Kris an deenen nächste Méint, déi kéint och ganz staark an enger systemescher Kris gipfelen. Ech soen riskéiert, well dat leider oft de Fall war an der Geschicht, datt u sech a sou Krisen déi musse blechen, déi net dofir kënnen, an ëmgedréint. Mee dat muss och net esou ausgoen. An dofir menge mer schonn, datt mer op engem Punkt kéinten an eng aner Richtung goen. Déi heite Motioun huet de Sënn u sech fir Gerechtegkeet um Wunnengsmaart ze schafen. Gerechtegkeet an net Charitéit. Leider ass de Lëtzebuerger Wunnengsmaart eng Plaz, wou eng Minoritéit immens vill op Käschte vun enger Majoritéit profitéiere kann. Et kann een et ni genuch soen, Tëscht dem leschten Trimester 2018 an dem leschten Trimester 2019 sinn d'Präisser vun den Appartementer an den Haiser ëm 11 Prozent, 11 Prozent, geklomm. Wou ginn all déi Suen hin? Op jiddwer Fall wësse mer, wat fir eng, wat dat fir ganz vill Leit bedeit. An ech zitéieren do de Statec, Fir 2019 hunn d'Menagen an der Moyenne 36 Prozent vun hirem Revenu disponible fir préengagéiert Dépensen ausginn. A vun deene préengagéierten Dépensen si 70 Prozent Wunnengsdepensen. 26,3 Prozent vun de Menagen, déi Locataire sinn, liewen ënnert der Aarmutsgrenz. Mir wëssen jo och ganz genau, wat d'Covid 19 Pandemie bedeit fir déi ekonomesch Aktivitéiten an den Impakt op den ökonomeschen Aktivitéiten wäert net mat der Pandemie ophalen. Et gëtt oft op déi verschidde sozial Mesuren, déi am Kontext vum État de crise geholl goufen, verwisen, mee déi sinn awer an Zäit limitéiert op den État de crise. De sozialen Impakt vun der Covid 19 Kris, deen ass awer net op den État de crise limitéiert. An déi verschidde Mesuren, ewéi d'Subvention de loyer, déi elo kuerzfristeg verbessert gouf, oder aner Hëllefen, wéi d'Allocation de vie chère, ginn awer bei wäitem net duer a wäerten net duergoen. Et geet net nëmmen drëms, d'Vie chère duerch ëffentlech Mëttele méi supportabel ze maachen, mee et geet drëms, der Vie chère un d'Wuerzel ze goen. An ech wollt och drun erënneren, datt den Zougank fir jiddereen un e Logement et des services de base adéquats et sûrs à un coût abordable, dee gehéiert zu den Objectifs de développement durable vun der UNO. An deen ass hei zu Lëtzebuerg bei wäitem verfeelt. Ganz verfeelt ass och d'ailleurs den Artikel 31 vun der Europäescher Sozialcharta. Mir fuerderen dofir dräi Punkten, folgend Mesuren an dëser Motioun. An enger éischter Phas soll den Artikel 3, an do muss ech mech entschëllegen, well déi Motioun, déi ech d'lescht Woch eraginn hat, do war e Mëssel geschitt am éischten Avis, do war e klenge Feeler dran, do steet, et misst een d'Gesetz abrogéieren. Dat war e Feeler, selbstverständlech muss een et net abrogéieren. Et soll een den Artikel 3 modifizéieren an deem Sënn, datt d'Loyeren op de Meter carré plafonéiert ginn. Wuel verstan soll een dobäi natierlech an der Berechnung och den Equipement, d'Anciennetéit, d'Efficacité énergétique an och d'geographesch Lag mat a Betruecht huelen. An enger zweeter Phas soll dann eng generaliséiert Refonte vun deem Gesetz gemaach ginn, déi e konsequent Erofsetzen vun de Loyere virgesäit a wou och dann de Mieterschutz besser garantéiert gëtt duerch d'Schafung vun enger nationaler Mietkommissioun. An drëttens och, Natierlech denke mer och un déi kleng Proprietären, déi e Prêt immobilier zréckbezuele missten, entweder fir d'Eegewunneng ze bezuelen, ze rembourséieren, oder fir eng Wunneng, déi se och weider verlounen, eng Wunneng, eng Wunneng natierlech, net driwwer. Déi missen dann och eng Aide kréien, eng temporaire Aide kréien, déi opgrond vun hirem Revenu disponibel misst berechent ginn. Also, wéi Der gesitt, mir versichen och u jiddereen ze denken an dëser Motioun. Mir mengen, et misst ee esou e Gesetz huelen, well do kann ee sech och nach e Mount huelen, e puer. Wochen huelen, awer nach awer net ze vill laang waarden, well déi ekonomesch a sozial Konsequenze wäerte wahrscheinlech leider ganz schwéier ze spiere ginn an deenen nächste Méint. An dofir musse mer elo ganz schnell agéieren. Ech soen Iech Merci an ech déposéiere se natierlech. Merci villmools, Här Werner. Ech proposéiere mam Accord vum Auteur respektiv vum Minister vun der Resolutioun, datt mer mä am Ufank vun der Sëtzung zur Diskussioun respektiv Vott vun dëser Motioun kommen.